pada ngayah. Samian gelem mising mutah mencret. Aduh. Sakémaon, titiang ngelusun banget ring panonton sareng sami iriki sajebag tegal. Yén wénten pradé iwang titiang ngayah iriki ring Pura Dalem, ledang arsa Ida Dané sareng sinamian ampurayang tur suksma. Titiang puniki pragina wau pisan malajah. Iriki jaga ngayah iriki ring Pura Dalem. Tur maning karya puniki ageng wastané ngusaba tur ngebak gaun. Sané mangkin pacang napak pertiwi Ida sesuunan. Mangda sida rahayu sareng sami panjak titiang iriki. Om Swastiastu. Santi, santi. Sané mangkin puniki grubug ring jagat Erlangya Kediri Raja. Sampun sané dibi sanja puniki timpal titiang. Jaga kasetel puniki ring jero mangku dalang. Sakémaon, sapunapi mireng indik puniki? Titiang diastun padidi, titiang nyadia lakar ngayah riki. Moga riwastu astungkara sayang. Mangda sida selalu titiang sasih. Halo. Amunika prasida ban titiang ngayah. Anu ngaten santukan puniki jam sampun. Suksma iring. Suksma. Dut, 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 dut. Gaya berasang, gaya berasang, kau jalan dut. Kau tajam dut. Alah, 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 tangkil, tangkil, tangkil. Wong cara pejalan ini mangké. Mapan bo kéné jaga dut. Bo penyalaté. Maka sami, maka tulang mangat jagat. Onyang pepatih-pepatih gedé rajané jeg. Gusti Patih maling kawan. Séda. Sampun séda. Maling saji. Masih séda. Gusti Patih Sudarsana. Waduh, apa prasta? Gusti Patih mati. Jani tanan ida pacok. Wih. Ida tunasin kayun. Mangdaning sida ida magusin kawisayan. Ada titah ida sing kéto. Ida anak sing enu papegat madué semeton. Saja beli saja. Pinih, pinih apa pinih duur rakan ida jani pang prasida beli nglawan cai tangkil ka Karang Patihan. Sangkaning. Dumugi sangkaning pasisian Ida Sang Hyang Pramakawi, pamekas dini ring Betara Sakti Dalem. Napi sané kapiang sida mangkali? Nah, pang labda karya, sida-sida don. Ambil belakang. Jani lan, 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 tongos, kali tongos. Beli, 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 ayo, beli. Ratu, Gusti Patih, durus, durus medal, Ratu. Oh, inggih, inggih, Ratu Gusti Patih. Titiang sampun ngantos medal Palungguh Ratu durus-durus. Mapawungu, mapawungu medal semangkadi mangkin. Oh, ri kalaning maka tulang mangat jagat Kediri Rajané pacang medal. Lolontek, pajeng rompok. Oi. Rasa-rasa ngesil saja. Yén sing mula anel-anel utama dini di jagat Kediri Raja. Do kapan lakar ida? Wah, angin makasisir. Angin makasisir, kedis luung bunyin. Wah, kedekung, kung, kung, kung. Saling sahutin. Jagat. Terus, terus. Titiang sareng kalih sampun pacang nampa nyuwun napi sapatitah Gusti Patih. Baju, Tut. Nah, belang jalan-jalan, Tut. Minab Gusti Patih nu makinkinan. Nah, nu nunas luk busana sang kéto. Nunas ica, nunas kedék. Oh, mangdaning sida. Mangdaning sida. Rahayu. Ya haru jagaté sing kéto, Tut. Pang sida ninihin kawisayan. Oh, lunateng dirah. Oh. Pang suud ya ngewok dini di jagaté. Ya nalih gendo sing ada ané madan ngidang apa ada ané misang. Biasa dua binada sing dadi pisang sing kéto, Tut. Oh, dua binada. Pang ada keseimbangan alam. Cara jani né madan keseimbangan alam. Keseimbangan. Iraga ngaturang yadnya tujuan apa? Ngaturang ring Ida, nunas ica ring Ida. Pang icéné jagaté landuh kerta raharja. Panjak-panjak Idané pang seger-oger aja konyang pang idang ané madan ngalih pangupa jiwa. To tujuané. Kéwala tetep kadasarin tulus lan bakti. Saradikang Jaya Ningrat. Kalebur dening pangastuti. Yan mula anak ané madan kaprabon sing kéto ngisi apa, raja cara jani sing kéto pemerintahan. Diastun Ida apa kajelék-jelékang, kacacadin, Ida ja tetep meneng. Jak senyum. Sapa? Kesatria mau tamu nak nguluk kéto. Né benda Gusti Patih. Nunggu ngrastiti né, ngrastiti. Pang jeg landuh jagaté sing kéto. Angwa raga nyantos mapan raga parekan adané. Sing dadi raga kéto parek. Sing dadi tiwa kecek banyan Ida. Pak Ketua ilang. Nggih, durus, durus. Melinggih, melinggih, sampun wénten genah riku, sanggayang. Aduh, Gusti Patih. Gelisin, gelisin petangé, Ratu. Itu, itu ya. Jago, Pak. Jani sing kéto. Pangwang raga apa dan matindakané watesin. Tetep ané raga nurutin aturan pemerintah. Patut raga pesu, ijo tetep awal apa dari penjara ini. Oh, masker. Oh, uli ijo. Uli padang ijo. Di puri, umbah tangan, baju ané anggon, mem. Cuci. Alir. Tadi ini langsung anggon. Ini nawang angin. Ada kéto angin apa dong? Masih udah, udah pidan, ada kéto. Udah kalau ada, nak pada. Mau beli ya, teh, mau ajak cai, mau dekat. Pada nih gitu. Baru busan-busan itu, itu Gusti Patih ngrastiti. Yan sing Ida ngrastiti kok, sing kalah kok ini. Woi, ajar. Mundur, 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 mundur. Nanya rem-rem. Awasan, Mas, awas. Maka cihna sapamedalan dané Gusti Patih. Nak lén sih, sengaja boleh masuk ke sesona. Ini lalu gantos. Bakti raga jaga dua sing dadi raga. Putus subakti. Sing dadi pegat-pegat raga subakti. Oh, titiang puniki lantaran atur saking Pecalang Dué nggih. Sapasira ja jenek krama sané ngunggah ring FB titiang nglungsur lédang. Sampunang ngunggah ring FB. Yén anggén pribadi durusang. Niki sampun wénten ngunggah niki. Anggén momen pribadi. Nggih. Pang ten bénjang bukur panglingsir-panglingsir Ida Dané keni masalah sareng pemerintah. Niki sampun icéna galah becik puniki. Mangda medal Ida Betara napak pertiwi. Titiang nglungsur lédang niki, titiang saking Blumbang nunas. Mangda pamargine tertib, trepti. Janten wénten sangkané wénten bungah ring FB. Kadi punikan Pecalang Dué, titiang ten purun matur. Nyalit mangda titiang, Ayah. Dumun nika paduluan duéné matur kadi wau. Lédangang, sampunang ngunggah ring FB. Tangkil, tangkil. Inggih. Ratu mamedal lugra Gusti Patih. Titiang sampun nyantos-nyantos pamedal Gung Ratu. Sampun-sampun sajak Sang Hyang Baskara Dipati, mangda nénten keni cakrabawa linggih pelungguh. Durus, durus Ratu Medal. Saduranca rakan niremah perwangsana. Gantian dia. Ya. Oh, Riyana Patih. Baskara. Inggih, inggih Ratu, Gusti Patih, titiang sampun nyantos, sampun nyantos. Pamedal pelungguh Ratu, durus, durus, pamit. Dut, ri tanjekan dané Gusti Patih jagi pacang medal sing ngentut. Jangan makejerang, makejerang, jangan itu. Makejerang. Oh, ayo, wasit, wasit. Oh, wih. Mawibawa. Ih. Wah, iya, wah, iya, titiang Ratu, Gusti Patih. Oi. Ayo, Gusti Patih. Wah! Iya. Ya, duh. Deleng-deleng ri taru wijil sira Raka Riyana Patih. Sampun, sampun, titiang naksang wau pamedal Ratu. Mariwus pangrang sepunang raja busana. Ah, inggih, Rabi. Bah, iya. Cedanin, cedanin pun sira. Ah, inggih, mangkin titiang nyajanin belum Ratu, durus, ring dija niki. Yan marikanang tungtunging jeladi. Marikanang tengahing jeladi. Tengahing segara. Ayo, yan siap. Pulunga Gusti mulunga ring tengahing segara, boya yen enten tios kadi palemahan Sang Hyang Baruna. Oi. Oi, oi. Mawi, mawi, mawi. Wah, dija rerangsaé pemahan kawéntenan. Ayo, kita ngunanang parian. Enten, asaya wakti aturang lampah sini. Ayo, terus. Ulung Agung. Wih. Apa dong tameng dara? Oh, tameng dara. Anting, anting tapuk manis. Oh, anting-anting idané tapuk manis. Wah, iya. Ayo kita lempar. Ayo. Wah, mangké kawin kita. Ayo, kita jaga panjang ini. Terus, terus. Paraya lumaksana ané sampun. Nah, iya, terus. Lén-lén sandut di bawah Ida, di tanjakan Ida, suka medal tani suka. Mawibawa. Durung tuh, durung tuh. Ah, inggih, terus. Adut sing ayah gitu. Nampekin, nampekin itu, Dut. Nampekin. Nah. Aja semua. Durung semua. Awé kayak gitu. Nah, mai, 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 mai. Yos pisan, tata buyan putih. Wah, dari tuana. Idang Panang Jagat Raya. Dados-dados matiosan, atur danang Ratu Gusti. Napi-napi wénten sesekal ring kayun Palungguh Ratu, durus-durus tiang pawecanan banyak. Wah, bener. Danana singsal kaya sapa. Inggih, inggih. Ariwus, karena kahanan ikanang jagat Kediri Raja. Inggih. Indik kawéntenan jagat Kediri Raja kadi mangkin. Nika sané sungsutan Palungguh Gusti. Dadia mawedurung. Makuah ikanang prasamuang masih pati. Sami, sami semeton Palungguh Ratu sampun papala prestu padem sami. Enjing sakit sore pejah. Panjak-panjak idané. Semengan gelem, soréné mati. Inggih. Sore pejah, enjing sakit. Bapa sanyanjané mati, biar ada gelem yang nyambung, sakit-sakit terus, pegat-pegat. Inggih, inggih. Mangkana juga celaka. Inggih, inggih, nabi. Aren-arenku. Maling tawang. Maling saji. Punya. Sudarsana. Madri, Baladra. Oh, sami-sami pecah, palastu. Nanging. Inggih. Anu ling sira nara nata elang. Ada sabacanan Sang Prabu. Dadina ing lur ambila dadah ri kalu ikang baya. Papan rung jagat Kediri Raja sangkaning ulah walu natén. Ulian rung jagatné sing ya denan tuah widyah walu natén dirah. Ayo. Tengah, belah, belah. Sanu natan Kasyapa. Inggih. Mbak, sigra, sigra tumuju ka alas Diraja. Inggih, yén sampun punika, punika. Paraya, Amarajaya tejeng ingandika wénten. Sayuwakti, sayuwakti. Mangkin gelisang mangda nénten gelisang tajem Sang Hyang Baskara Dipati. Durus-durus margi titiang jagi pacang iring. Hah. Inggih. Bareng ya. Mumpung sareng tindakan. Iya. Apa sira rakyat apa? Nggih, titiang sampun ngiring. Wéh. Tadi jukung babar layang. Oh, jangan. Asing babar pada. Asing ketemu. Mau ke siapa itu? Yan sing mula ngiring Ida nak wikan sing itu, sing merasa tuh. Baru kadi mau ke siapa ini dia? Wah, ada itu. Tan pawarnanan lampah pan sira Raka Riana Patih. Wus praptuaning katonan sira wau. Jangkaning kasagedan Palungguh Gusti Patih. Nggih. Sampun ring ancak-ancakan Gusti. Wantian matur kamu. Jeg luwih-luwih sajan nira. Wih. Wantian rem-rem juga ikanang jagat. Jeg rem-rem, jeg layu dus jagate, Duk. Wih. Aning tungtunging taru. Wih, aduh. Dor kayu tuh, tiwas itu, tiwas itu. Kayu itu, itu kayu itu. Anu dangdang watang ya pada. Wah. Muake mau uyut, wah, wah, ngerebutin anu. Oh. Ikanang sono pada rauh-rauh ya. Oh, mula kau-kau. Adegan ini, no. Wih, nggih. Luir, luir haning natar wisman. Nggih. Asekarura dening rambut manusia. Wih. Oleh, Dot. Oleh, Dot. Beteng, Dot. Sekarura oleh napa? Oleh bok manusia. Béh! Walu nada ya inganika. Ayu kita pepada. Tuhu kita sakti prawira. Saja, saja mula saya sakti. Apan kita ngelarakan kanang Aji Udin. Nah. Saktinya ini sing ada lain luar ane ngelarakan Aji Udin. Aji apa nasiang? Bah. Ya. Ah, inggih, titiang sampun jatuh. Alon-alon seperti. Mijil inganika walu nata marikanang purwaning desa. Pesu, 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 Nyai Walunata. Boleh kangin. Matemahan liak petak ya inganika. Menadi liak petak bukan, Nyai? Sang aksaranya. Mas. Sang. Wajra pinaka senjata. Wajra. Kasusupan ring awak sarirata. Wis. Mapan palungguh ring ngandika marikanang kapusuhan. Tongosnya ini sing jadi lain ngoyong itu di pepusuhan. Mapan sira. Inggih. Hyang Hyang Betari Swara paweha panugrahan. Banyak suara ngene ica panugrahan. Inggih, saya wakti. Mijil ya ingandika walunata marikanang daksina. Pesu nyi teka bener kelor sing itu. Oh, daksina. Matemahan liak bang ya ingandika. Anu madan liak bang. Aksarane bang. Aksarane bang. Mapan gada pinaka senjata. Sing jadi lan gada pusakane. Masusupan ring awak sarirata. Inggih. Mijil alungguh yen ngandika marikanang ati. Ditu tongosnya ini anak apa di tengah ati. Apan sira Hyang, Hyang ning Betara Brahma aseng winugraha riki. Ujian panugrahan. Inggih, sayuwakti. Yeay! Hei! Mijil ya ingandika warunata marikanang pasci. Pesu nyi apa pesu di kau? Matemahan liak jenar ya ingandika. Warna kuning, oh ya kuning. Menadi sampian mas. Penadi ani sadélan dadi sampian mas. Wih, bolu kamu. Aksaran. Apan naga pasa pinaka senjatan. Naga pasa senjata. Apan sira Hyang Hyang Mahadéwa asung manugrahan diri kita. Ida Sang Hyang Mahadéwa, icén panugrahan. Asung panugrahan. Iya. Iya. Mijil ya ing andika walunata marikanang utaraning desa. Wéh, ulu kaja jadi tu. Tekané. Matemahan liak ireng ngarannya. Nah, tadi liak selam adané. Musara selam. Angaksarani. Sing adalan angaksarani. Cakra pinaka senjata. Cakra pinaka senjatané. Masusupan ring awak sariran. Iya. Alungguh ring awak sarira. Mijil, alungguh ing andika marikanang ampru. Nah, terus sing adalan di ampru. Apan sira Hyang Betara Wisnu, paweha panugrahan ri. Aning ican cato anugraha. Ayo, terus. Iya. Mijil. Mijil ya ing andika marikanang madyaning desa. Wah, jani tengah-tengah, Dut. Pesu di tengah, Dut. Matemahan. Liak manca warna. Ané madan liak manca warna. Ngaran. Ada lima warna. Durga ngaran. Aduh, maksud Durga ngarané. Apan ing aksarani. Ing. Padma nglayang pinaka senjatane. Padma nglayang pinaka senjatané. Masusupan ring awak sarira. Nggih, mulungguh ring awak sarira. Apan sira Hyang Hyang ning Betara Siwa, Sada Siwa, Parama Siwa, paweha panugrahan. Betara Siwa ning panugrahan, Sada Siwa, icén panugrahan. Nggih. Nanging mangké tempur lawan siapa? Nah. Jani-jani né belawan. Gusti Patih Taskara Maguna. Apan wus anglarakan ikanang nircaya lingga. Mapan Ida nglarakan nircaya lingga. Apan ing andika walunata anglarakan ikanang niscaya lingga. Mapan ya walunata Ida nglarakan ané madan niscaya lingga. Ané kekebot. Ke kanan. Apan kita setata ang mati-mati wong tanpa dosa. Mati-mati jangan nang sekolah pelih. Oh, mati ané sing pelih, mati-mati wong tanpa dosa. Mati-mati juga sahananing wong rare. Ngematiang mau anu rare-rare cenik-cenik. Mana sing ngelah dosa. Apan singsal kita ngamak ikanang kawiadnyanan. Mapan pelih né madan nyalanang kawiadnyanan. Gegelaran itu. Apan kita setata ngawe rog ikanang raga. Tuh, ngawe nangai rog ini di jagaté. Apanian kita liak nista. Tuh, madan nyai sengaja lian liak nista. Sing ada gunana. Lu ngejek-jek. Atekeng sisian tekabe. Nyang dukut sisian itu. Roh, iya kita sekarang maguna ri kedadin tu. Ya! Ya! Yan hanyuti rupa kita, matemahan léak panugrahan Hyang Bhagawati. Kita angreh anglarakan aji wegé. Ané jelék-jelék. Oh, ané jelék. Amustikara. Hanyuku tunggal nyatur désa kita paweha panugraha. Wah, tangan kau kaja kelod tengah. Yan hanyuti rupa kita ring tengahing pangaskara. Gugumuk. Pangaskara gugumuk gedé, gugumuk. Apan sira Hyang Nini Bhagawati asung winugraha. Bhagawati, ican nugraha, panugrahan. Bentar ikang siti danani. Belah, belah. Gugumuk gedé né. Metu Metu I Liak Gundul. Metu, pesu I Liak Gundul, menalang lelam. Tinebah dening wateking dedemiting sitra. Anu nyembahnya. Sing ada lan tuah dedemit, terus jeng di kamang apa aja. Pisau. Wanyudi rupa kita ring tengahing marga tiga. Nyudi rupa ditu di perteluan ni. Matuang teja rimrim. Wah. Metu I Waringin Sungsang. Gegelar Waringin Sungsang tu. Tinebah dening wateke buta kala makabeh. Sing iya adalah nani nebah nyai sing adalah seorang buta. Buta kala, ana petang-petang. Buta kala, sarwa buta. Aris, aris. Wanyudi rupa, puakama ring tengahing Pasar Agung. Nah, nyudi rupa ditu gawe tengahing Pasar Agung peken. Apan sira hyang-hyangne Betari Melanting asung winugraha. Yen sing ulian wanugrahan Betari Melanting. Sinauran dening suaraning manuk mairang. Manuk som. Metu I Canting Mas. Ah, gelaran Canting Mas. Sampian Mas. Sampian Mas. Tinebah dening wateke wong sumedang makabeh. Sumedang. Iya. Wanyudi rupa kita marekanang panguluning sitra. Nyudi rupa nyai ditu di bapa di panguluning sitra semau. Sitra. Apan sira Hyang Durga Pucari asung winugraha ri kita. Asung winugraha Ida Hyang Durga Pucari. Sinauran dening suarane asu araung-raung. Wah, kairingin suara asu. Ulun-ulun. Garuda Kencana penadian to. Gegelare penadian dadi Garuda Kencana. Wih, wayah. Wih. Antian gumatap gumitep, rop sirop, tan ana wani masuara. Ulian. Onyang serani. Sirap lep-lep. Gumatap gumitep tu. Tuhu, pangawir sing adi panglekasan. Wanyudi rupa kita maring kayangan. Woi, jani nyudi rupa maring kayangan sing keto. Kaya utama. Apan sira Betari Kayangan asung winugraha. To sing jadi len warna nugraha Ida Betari Kayangan. Matemahan Durga Pucari. Sing jadi len matemahan Durga Pucari. Karura-kara rupan. Mawibawa urukara ngono gitu. Ae. Kewala maenah juga rupata. Maenahan. Magenep tadi. Oh, cegah tadi Pak Kus tadi gitu. Menadi Durga Uleng. Durga Dewa. Durga Uleng. Kalika. Kalika. Judi Srada. Oh, Judi Srada. Liu tadi tu. Luihing cinging penadian. Jak cinging ni luar biasa tu. Aman bebani kén Ida dah. Wih, galak luar biasa. Hei, walu nateng dirahyangan. Apan yukti kita sakti mantra. Luir kawianyanan sira walu nata. Sayo sakti mitra nu midabda. Mapan kita aminta warunugraha lawan sira Hyang Durga. Mapan Nyai nunas warunugraha Ida Hyang Durga. Hyang Bagawati. Hyang Bagawati. Marikanang kayangan prajeman. Marikanang citra. Ayu. Inggih. Wah, jangan montok kok bisa sampai dah maksud. Lakar aja gitu. Ya. Ya. Api wénten niki. Mangké ingulun hot. Patih Baskara Mangkuna. Iya. Natan mundur setapak lawan. Diastun saktiné kaliwat. Né ragané Gusti Patih Baskara Mangkuna sing dia lakar magedeg katampak. Lakar mintonin ka sisané. Apan Yeki Baskara Mangkuna. Aweha panugrahan juga lawan sira Hyang Hyang Betara Dalem. Nah, mapan Ida taler kaican panugrahan ring Ida Hyang Betara Dalem. Raya tumuda ning anika walu. Hyang Hyang Betara Dalem. Ayo. Heh, ya, makana natan kasih pun. Nggih. Lah, mangké tumuju kaneng Kahyangan Dalem. Nggih, terus. Mari, raya tumuda ning anika Paduka Betara. Nggih. Karengga. Lampah pun sira rakryan. Nggih, yang sampun nggih. Wah, ya, tanpa warnanan lampah pun. Mangké wus prapta aning natar Kahyangan Dalem. Ajahan, ajahan, Dut. Begini nak apa? Rauh Ida ring natar dak Pura Dalem. Yén paraya tumedun ta ring anika Paduka Betara. Sing ya dalen Ida jagi pacang tedun Ida Betara Dalem. Ayo kita nunaning parian cerah. Tiang iringang aduh. Mangké bipraya ulun. Aminta sih wara nugraha. Inggih, inggih, tatasang dumun, tatasang. Alon-alon, Ratu Gusti. Pakulun, pakulun Paduka Betara. Paraya tumedun Paduka Betara mangké. Om pangaksamaning ulun ri Paduka Betari. Wah, kulun! Ya, Betari Giri Putri. Tumedun, tumedun, Paduka Betara mangké. Anyomia sahananing buta kala buta kali. Jin, sétan, dedemit. Paraya amangu akan kernang kerta raja. Tumedun Paduka Betara. Ah!